Belê temaşevanên têjo berkeftî car dibe hemiya silav û rêz. Ez birayê Haciye Can Gündüz. Îro jî em ser malpera xwe Hakkar Tanıtım.comê re bajarê xwe dine nas kirin. Îro jî em bajarê Culemêrgê Atatürk Kültür Merkezi'ye ne. Hevalê têjo temaşevanên berkeftî boçîn û em li vê ne ser çanda hunera Kurdî programekî bernamekî gelek mezin vê diqewimît. Em jî bo îne mêvanê to ew em gazî kir em ser spasdar ji bo em kirina mêvan. Em ê nihe pêşkeşvanê vê bernameyê Münir Münir Beyter ew ji nav bernameyê de cihekî xweş digirît. Em ê pirsyara ew kin ji bo heqê vê bernameyê de hindek tişta jî zanin. Mamoste Serhat çawa yî? Xêr gelek baş in, tu çawa baş inşallah. Gelek spas mamoste. Mamoste me gote çand ser çanda hunera Kurdî hin bername xweş bo xelkê Culemêrgê dikin ser nexşe rengkariyê. Tu jî şey biçek bername hewaya vê rojê bo me berfireh bike. Belê ev rûke dîsa em bêjin stranê me yê kevnane ji bo aliyê bab û bapîra hatik gotin em ev rûke dîsa pêşkeşî temaşevanên xwe bikin. Divêm dilê wan bîtin. Çanda hunera Kurdî ya herêma Culemêrgê bi ser rengê Bahdînî gelekî kevnebar e. Gelekî dîrokekê berfireh têran e. Wey dijî gel vê bêjim çand û hunera herêmî û em çandê tevahê Tirkiyê jî em tîne ser dikê pêşkeşî temaşevan dikin. Îşev jî dîsa bernamek wesa em ê pêşkeşî temaşevan bikin inşallah. Mamoste bername îşev ra çend hevalê me dê Bername îşev 65 65 heval in. Belê hunermend ser vê xizmetê Ne stranekin ne 10 stranin. Belê stranin lîstîkin her tiştek nav da em ê inşallah bi çavê xwe bibînin. İnşallah tişta xweşiya hemwelatiyê me jî divim dilê wan bîtin. Gelek xêr spas ser. Eyvallah. Em jî wekî wekî mirovekî xweş em em we barim dilê me hemiya. باید بید با همیه ام دیمنت مش gelek spas دیمنت مش داشی و مالپرت دبینن هوای تیجا تماشا من برکفتی ام هیچ مرو گل قدیم ام هی بوت بیجک تیجی گل واجی کن گل منور بیتر منور بیتر ماموستا وری هشت دیماهی از gelek spas دارم مخا بو وقتی خب مجدا کر گوت بیجک خوش گرمه برند برنامه بردوام از بابا وارم دل هبید دم باش Xêr ser. gelek spas mamosta serserimi. Sayın Valim, değerli protokol üyeleri ve siz kıymetli sanatseverler. Kültür ve Turizm Bakanlığı katkılarıyla hazırlanan Rengankar Etnik Anadolu gösterimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geçmişten geleceğe bir köprüdür kültür. Kültür Turizm Bakanlığı Telif Hakları Genel Müdürlüğü'nce desteklenen Rengankar Etnik Anadolu projesi için 8 ay aralıksız çalışan, sahne arkasında ve sahne hazırlığında siz değerli sanatseverlere muhteşem bir gösteri hazırlandı. Sözü çok uzatmadan sizleri performanslarıyla büyüleyecek ekiple buluşturalım. Ve huzurunuzda Rengankar Etnik Anadolu gösterisiyle Rengankar Sanat Topluluğu! Leylo, kam Leylo. Şiriyim Cemo dilem helya Derboka dofikê randin Leme leme leyle Zirdanî ser eniyim Cemo dilem helya Derboka dofikê randin Leme leme leyle Zirdanî ser eniyim Cemo dilem helya. Seçiyaye oynemin oynemin Xeber xweşî bû çî wetbî Dilê xorta qîzamaye oynemin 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 Qîzanim ekber nedaye oynemin oynemin Xeber xweşî bû çî wetbî Eman eman lele kuşe Eman eman xeber xweşî Eman eman çökeşe Ay xemşê lêlêliye Eman eman lele kuşe Eman eman xeber xweşî Eman eman çökeşe Ay xemşê lêlêliye Suyun derin akar sinem sinem mezinemli Can alır yürek yakar yaktım sinem mezinemli Ben sevdim eller aldı sinem sinem mezinemli Bana da kimler bakar yaktım sinem mezinemli Sinem mi sinem mi ya sinem mi sinem mi ya sinem mi sinem mi ya sinem mi sinem mi O sinem sinem sinemli ya sinem mezinemli O sinem sinem sinemli ya sinem mezinemli Fatime. Gelê gundê li cînaran. Ez ê rabim ji mêvanê mala bavê xwe re çêkim çi çênekim. Ez ê rabim birincekê xirica gijê re çêkim. Heke mêvanê mala bavê me qayil bû qayil nebû. Ez ê piştên gecê re ser bikim dilê zelê lê lê Ah dilê lê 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 Fadilê. Agurê gurane şenekê cennete. Agurê gurane mamê gur mamê gur. Agurê gurane şenekê cennete. Gur teneriye mamê gur mamê gur. Gur teneriye şenekê cennete. Camê gurmiye Mamê gur mamê gur camê gurmiye Şêrê gir cenneve Diyar Mamê gur mamê gur diyar Şêrê gir cenneve Hane yo ne yo ne yo şahyano mahyano mendane yo. Oley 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 o şahyano revşano benaleyo. Vicdana destime yo şahyano mahyano mendane yo. Vicdana destime yo şahyano revşano benaleyo. Nefetan eşkade yo şahyano mahyano mendane yo. Mevahar eşkate yo şahyano revşano benaleyo. Hane yo ne yo ne yo şahyano mahyano mendane yo. Hane yo ne yo ne yo şahyano revşano mendane yo. Hay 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 hay. Elini tezeli, elini telali, cengu cemali, cengu cemali, beni kızilani, tam yamarani, deşten mani. Teze beze of ya kute hel tane. Teze beze of ya kute hel tane. Hay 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 hay. Cavim bene ya. Cezira Fatan, Haber bene ya. Cezira Fatan, Hasana nekeye. çıkan uçutan. Teze beze of ya kute hel tane. Teze beze of ya kute hel tane. Hay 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 hay. Teşekkür ederim. Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen yolcu. Görünce dünyaya gönül verdin mi? Görünce dünyaya gönül verdin mi? Kimi büyük, kimi böcek, kimi kul. Kimi büyük, kimi böcek, kimi kul. Merak edip hiçbirini sordun mu? Bunlar neden nedenini sordun mu? Kimi büyük, kimi böcek, kimi kul. Kimi büyük, kimi böcek, kimi kul. Merak edip hiçbirini sordun mu? Bunlar neden nedenini sordun mu? Kimi canana ikrar verdim mi? Var yok bir canana ikrar verdim mi? Ömrüm bağlı gülü solmadan, ömrüm bağlı gülü solmadan, varım bir canana ikrar verdim mi? Varım bir canana ikrar verdim mi? Garip bülbül gibi feryat ederiz, garip bülbül gibi feryat ederiz. Cehalet elinde kismet ederiz, cehalet elinde kismet ederiz. Hep yolcuyuz böyle gelir gideriz, hep yolcuyuz böyle gelir gideriz. Dünya senin vatanın mı yurdun mu? Dünya senin vatanın mı yurdun mu? Hep yolcuyuz böyle gelir gideriz, hep yolcuyuz böyle gelir gideriz. Dünya senin vatanın mı yurdun mu? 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 Senden başka yiğit kalmadı. Oyna ben de koşarım sen oyna senden başka yiğit kalmadı. بده حيران حيران بحيران حيران وين مني بده حيران بغوش بوهاري آخ خوش بوهاره مال یا منو گدیشان بو باب فقط سرکانی آخ تخواره مال یا منو Sana şuni heta şakat devran devrana bame ferhi bu. Sana İslam desti vidana nare kelimci meyvidana kelam şaşevti. Aknol katil şore. Vayne mine. مع ظالم خير ندي مال يا منو آه. Sayın Valim, sahneye. Evet Valim, buyurun. Ya ne kadar güzel bir sahne. Şöyle tam ortaya durup bir fotoğraf çektireceğim. Fotoğrafı çektirelim, ondan sonra konuşmaya devam edelim Sayın Hanım. Şu tarafa geç. Öncelikle bu güzel geceyi bizlere yaşattığı için Rengi Hakkari Sanat Topluluğu'na teşekkür ediyorum. Etnik Anadolu projesine desteklerinden dolayı Kültür Bakanlığımıza, bize, valiliğimize, Milli Eğitim Müdürlüğümüze ve tüm ilgili kurumlara da Kültür Turizm Müdürlüğümüze hepsine teşekkür ediyorum. Hakikaten bu rengarenk tabloyu görünce insanın halay çekesi, müzik söyleyesi geliyor. Ben bütün dengbejlerimizi, oyuncularımızı, folklorcularımızı, söyleyeni ve arkadaki çalan grubumuzu hepsini tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Bütün emeği geçen arkadaşlara. Ayhan Bey'i göremedik burada mı? Tamam, Ayhan Bey'e, yönetmenimiz, ona da ayrıca teşekkür ediyorum. Biz Hakkari'de hayat var diyoruz. Gelin bu hayatı yaşayın. Bütün Türkiye'yi Hakkari'ye davet ediyoruz. İnşallah 5-6 Şubat'ta bu ekibi daha güzel, daha bir heyecanlı oyunlarıyla, folklorlarıyla, dengbejleriyle Meryem Utan Kayak Merkezi'nde 4. Kar Festivalimizde de göreceğiz. Ben hepinizi tekrar kutluyorum. Hakkari'de hayat var diyorum. Hepinize merhaba sevgili seyirciler, ben Çiğacan Gündüz. Bugün de sizlerle beraber Hakkari tanıtması üzerine kentimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün de az önce Münir Beyter'le beraber görüştüğümüzde dediğim gibi Rengi Hakkari'nin mükemmel bir görsel şölen gecesine davetliyiz. Başta Sayın Valim olmak üzere bize bu gecede eşlik ettikleri için ve şu anda güzel bir röportaj yapmak için bizle yan yana oldukları için onlara çok teşekkür ediyorum. Sayın Valim efendim, öncelikle nasılsınız? Evet, teşekkür ederim. Eyvallah efendim. Efendim öncelikle gerçekten ben arkadaşlar kendi adıma ve ekibim adına tebrik ederim. Çok güzel bir görsel şölen, dengbejliklerimizden tutun görsel şölenlere falan, halaylardan tutun kendi gür sesleriyle güzel bir şölen yaptılar. Bu gece hakkında sizin görüşlerinizi alalım efendim. Bugün Rengi Hakkari'nin muhteşem bir sunumunu izledik. Etnik Anadolu. Bu proje kapsamında Rengi Hakkari Sanat Topluluğumuz, valiliğimizin, belediyemizin destekleriyle, Kültür Bakanlığımızın, Kültür Turizm Bakanlığımızın finansmanı ile 9 vilayette bu muhteşem gösteriyi sunacaklar. İzlediğiniz gibi gösteri içerisinde tarihimizi, kültürümüzü yansıtan dengbejlerimiz var, Hakkari'ye özgü kıyafetlerimiz var, halaylarımız, türkülerimiz. Hakikaten muhteşem geceydi. Hakkari her anlamda gelişiyor, kalkınıyor, dönüşüyor ve artık Hakkari güzellikleriyle, sanatıyla, festivalleriyle, turizmiyle konuşuyor, folkloruyla konuşuyor. Tabii bütün bunlarda emeği geçen Hakkarililere, emek harcayan buradaki Rengi Hakkari mensuplarına teşekkür ediyorum. Biz Hakkari'de hayat var diyoruz. İşte bu hayatı bu kardeşlerimiz, kızlarımız, evlatlarımız, kardeşlerimiz sağlıyorlar. Hepsini kutluyorum. Tüm Türkiye'yi de Hakkari'ye bekliyoruz. Tabii, Hakkari'de hayat var diyoruz. Gelin bu hayatı yaşayın. Aynen. Hakkari'de hayat var, sanat var, folklor var, müzik var, turizm var. Herkes bu güzellikleri görsün istiyoruz. Teşekkür ederim efendim. Evet. Son olarak videonun kapanışına geldik. Bize son olarak Hakkari halkının sizin gibi değerli insandan ne söyleyebiliriz efendim son olarak? Biz Hakkari halkını seviyoruz. Onlar mutlu olsun diye daha güzel bir ortamda, daha güzel bir çevrede, daha güzel bir kentte keyifle, huzurla yaşasınlar diye devletimizin her türlü imkanlarını seferber ediyoruz. Allah'a çok şükür çok güzel gelişmeler de oluyor, kalkınma da oluyor. Her alanda biz Hakkari halkına da vermiş oldukları desteklerden dolayı, bu güzelliklerin yaşanmasındaki katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Gerçekten biz de size teşekkür Evet, son ediyoruz. olarak Hakkari'de hayat var diyoruz. Herkesi de buraya bekliyoruz. Teşekkür ederim efendim. Sevgili Sevgili seyirciler biz de sizlerle beraber bugün Rengi Hakkari'nin düzenlediği etkinlikteydik. Başta Sayın Valimiz ya bize bu güzel bir sohbeti ettiği için ona çok teşekkür ederiz. Sonra da Ayhan Bey'e, Ayhan Tunca bu güzel bölge, bu güzel sanat topluluğunu bir araya getirdiği için ve Hakkari halkına bu kadar güzel bir gece yaşattıkları için onları tebrik ediyoruz. Dengecilik arkadaşlarımız olsun, halay grubumuz olsun, kız kardeşlerimiz, ablalarımız olsun. Hepsini tebrik ediyoruz. Efendim çok teşekkür ederiz. Hakkari Tanıtım Ailesi olarak Hakkari'mizi daha güzel bir şekilde tanıtmaya devam edeceğiz. Bir dahaki videoda hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben de kutluyorum. به تماشاوان تیجا برکفتی جار دیوا همیان سلاف و رز از دو بارم هوا هیچ گله کیف خوشم دیمنی وی شوی بینم هیچ گله کیف خوشم سرمایه که بخواد گله سپاس دارم جبو وی جواتی ev performansı که خوش فخره که خوش گوتن و گرانتی خوش گهدای مکرن نهجی درمان ما محمود و اول لیلا خوش لیلا نه ام گهدای وکن او جی performansı که گله که مازن یوشا پیشوازی کرن بو بو خیلی پیشنمی که سردم آموستا آموستا محمود دومان گهدای وکن ما سرد چاوایی Sahibi خودش lazım. Başı Gelek spas. Mamosta şey var beyci bere ve bere ve şeve işte ve şeve dünyaya şeve ya. Tu şey kabat havaya ve şeve bu beyci. Ez serida dibêjim ev belkî nêzîkî pêşek pêşeş heyve em ê xebatê em ji bo miletê xwe berê miletê me Culemêrgê me got em tiştekî baş bikin berê miletê me hej me biketin miletê me Culemêrgê em ji bo bêjin ji bo harîkariya waliyê me İdris Akbıyık müdürê me yê rengê Hakkari Ayhan Tunç ku xebatkarê Culemêrgê harîkariya rengê Hekarî kirî ez spasiya tişta dikim. Me got îşev ev e çend heyve em vê xebatê dikin ku em vê kültûra xwe ya Culemêrgê pêşwazî hemî rengê dinyayê bikin, guhdara bikin, her kesek me guhdarê bikin, bizanîtin ku li deverê dî ev tişte heye Culemêrgê nîne halbûkî Culemêrgê وقتی بشین کانی استران نه استران همیش کانی سروکانی جلمیرگی چید بن خلق بخواد بعد سر ناوی خود داده چه کرنه هم حسد کن واسترانت خوا ام بینه پیشکش پیشوازی بکنه ملت خوا همو دوره هر کسی گوداری ما بکتن جارێک دی سەرناوێ کۆمەمەیە ڕەنگی حکاریشی ئەم سپاسیا هەوەشی بکەن هیچ بخێراتن بێ شەوی گەلێک سپاس. گەلێک سپاس مامۆستا ئەمش گەلێک سپاس دارم هم کردنە میوان هەوای تێژە تەماشاوان بەرکەفتی مەدەم والیە خوا بەرنامە گرتە بوو بەلێ هەو مرۆڤێ جوان مرۆڤێ قەدیم بەرکەفتی مە دیتن ئەمە گوهداری ئەوەژی کەن ئەوەژی gelekî gelekî qedîmekî mezin da bi bernamê de heye em ê xuşka guhdarî xuşka Leyla pê ser çawa Gelek spas, spas, gelek spas ez şêm bêjim te jî çend destê te hat ez barim gelek tişte gelek xweş derkete nîveka vê holê tu şê biçek şevê ev şeve ber çavê te ku bû heyecan hebû an bê vê şevê te kutiye pişt dumahiye vê şevê tu şê biçek vê şevê me bêjî Ya rastî gelek mêvanê me Culemêrgê hatibûn yet liderê me mazin hatibûn mazinêt me hatibûn berwê çendê tabii ki de em gelek bi keyfxweş bûn em gelekî jî heyecanekê em girtibûn ya rastî pêşeş heyveke em vê xebatê dike ku em bû miletê xwe bîne pêçav me ev şevê nane pêçav stranê xwe û gotin û vegêranê xwe û neyîstina xwe û hevî me înandine pêçav me înandine ber hevalên me pêşkêş kir. Ya bi rastî ez gelek pê memnûn gelekî xweş e hatine hewe jî em spasdar in ji bona hewe hûn her hebin ya bi rastî gelek tiştekî ciwan e hûn me pêşkêşê çend dinyayê dike berwê çendê em jî spasiyekê her û mezin ji bona hewe dike hûn ses serê me hatin ser çawa gelek spas gelekî xweş bû gelekî pir ciwan bû. Ez jî gelek spas darim ji ha wextê xwe bi me cuda kir û ev gotûbêje xweş gel me derbas kir. Hevayê têja û temaşevanê berkeftin piştî me hê jî gotê gel waliyê xwe me ev bername girtibû. Belê me xwe hevayê ciwan girtin ew jî em neşikandin ev gotûbêje xweş gel me girt. Bo vê gotûbêje em ê car vê bernameyê girin. Heta bernameyê xweştir, heta mirovê xweştir gel me bin. Heta nav mirovê qedîmtir de bin. Mîn nexêrê xweşî dem baş. Gelek spas. Ser.